Otun internetse tümüne hatırlatacağız. Sabahtan digramuas bu butların tuhan tarakan bıta bu öyle ki hidro biyotikar tühe kuttallağı kaydda tarakanları üyesi külü ol tuhanan tığa sırada nauçne Çinçeri Üstütün Lühete biyologiya bilimin kandidata Terenti Platonov intervüdün körüyoğun. Күстәккә легулоз сабага диграммоз денери вируксын мөлтәк сүйрүктәк әлбәк балык үскүрү тугар тарганар. Руккатан бер руккатан бар юн. Маны күн бар. Бу тох төрүйдү хур стадияда коптого үскүр коптого егер. Оны коптон калыр ул көлүдүн көтөгөн так убагаһын кытта сымыйда көлгө түһөр, оны ул көлттен эме сайдан балыкка кийрен бу личностный стадияда Soban yeri üskül bıldı. Soban bana ne vedi bıldı? Soban ihlal kalır, dikdayan takar, tan ustuğa polar. Onda valla kalır. Mani ki onu kopta, kalan yuha uğur diyor usta hacer bal, balık isteyen kiver bıldı. Ondan mani elbek pollarına bir hirge mustalar ana mani balıkların kalır. Kür bir hirge, tığıl ürer, tığıl kotu ürbüt serigel baran bir hirge mustuğa polar. Onu canlar kalır, alkas Монголан лыхтырын хөп элдер элимнен. Онда же бу онук бир ол тутулары бар та балыктар онук ырылак болгон деп. Онда же бу көлбүт же эстенере бит, мандык балык бит бат биттен. Ол онук этер сыйга мандык көн эмне эм бир көстөр. Калыр би дига ел калырлар бул балыктар бит. Ол эн эм бир киндер экологиялар онук паразит эм бир бар кандык бар дига. Ол би туукта культурный ол аквариумга Тока ипепит, айылка бәйтін уже бірге эволюцияны бірге сайдан келбит болыр. Көміс қытырықтағы сүйірдер үрі кейдір обетігар тоқта күттала соқ олдығыннар таңара сәріға таптыр. Леглиоздағы бітер деграммоздағы балыға сұртан тұттын оққа сөп. Кейі қарағар көстібет мантан да арас жербелер балыққа әлбәқтер. Бұл балығына, бұл скрип, бұл рачоқтар қалуыр Сигавай балыктарга халыр ичи омулга, чирге, мораттан такар, дельтатан такар балыкка тиритин тагыр бала ванды карачоктор катана хаҗыр булалар. Олар бала эми жонны куттаналар, аны билен этерлерден бу раз уга онды карачоктор үскүлөр халыр. Кидде химический ол бу раз увагастарынан бу кулды бут уга олны карачоктор үскәбәтер. Бу баланы индикатор экологической чистоты дигән эми Сурияллар ол үйіндері. Ол үні көйіндер қолыр бейхан бір бейділен көстерлер, олық қуық бодақтар. Олық қуық бұлдағана қолыр бейхан қайық пенеп туық бұлы бұғанды көйіндер бір түттілерден. Олыр. Бұл үйіндері неме ұрас үлгі өскілдер әне. Иті күрді күчуан айдар балы ғарыларын кетен чинчен көрілерін түмігінен сақабыт сирен ұта дженкер ұрас. Оның бұл паразит дейін хем бір бар, айылқаға бар. Оның көттамаққағыт, көміс қатырықтағынан жанырғытын күнділен.